Hinkhe vehicle ni problem onek borok yakung bai hiye bubagrano nainani hin phainaibo tong kwbangma. Je tini ni simi hing tonglainai tonglaio. Talsora Gobindobari ni borok rok gari kagwi tini khwna gari kwrwi phano samono Talsora ni borok rok yakung bai hinyoi rally khlai borok phailai bainai. Hinkhe chini bubagra thik 10ta, 10:30 somoyo chini Baksora jeta helipad o bo obo khlainai. Erpore chini 10ta, 11ta theke suru khaiye chini oro math o chwng kuthum lainai. Ang asa khaio khwnani je chini program chini success wngnai. Ebong ei 48 Koromsora ebong 49 kendro je Bidhan Sabha Assembly chwng Tipra Mothano kwplai wngnai chini obo ekdom nischit. Karon public chwngno somorthon khlaio. BJP dirgo 5 bosorni je borokni period o jebhabe samung tangkha, borokni bagwi borok chaya samung khlaikha, kelenkari khlaikha, rega durniti theke suru khlai kormochari rok bibinno bisoi twiwi borok public ni oro tini tamhi tini mwkhang phunukmaya wng tongo. Aboni bai chwng jekhane thang sekhane bubagra, jekhane thang sekhane bubagra, bubagrano mang somorthon khlai baio. Pahar jati, upojati ni joto borok rok, oroni minority, somosto somproday ni borok rok khwna aro chini oro samil wngnai. Kaje ang asa khlaio, agami dino chini program, khwnani program je success wngnai, ebong agami 2 tarik chini counting, jeta obo chwng bipul porimane hajar hajar vote bebodan bai chwng chini jara protipokho, jara protidwondi khainai rokno chwng har khlainai nischit ebong chwng joyni nischit, chwng bijoy misilni opekha ebong election o paimani poreo chwng already advance bijoy misil phano khaimano. Hambai. Bubagra khwna bo thaio, hai khe ba bo jaga o phainai? Bubagra khwna chini o 49 samung khe Soilengta bazar o ground o. Ebong second time o oro kaisa public bai malainani bagwi bo kok rijak Koromsora go, 48 Koromsora public rok bai kok sanai. Bubagrano naina nango, o public rok bo borok demand khaijak, bini public ni demand ni bagwi bubagra khwna 48 Koromsora bo bini oro kaisa gathering tongo, gathering manjak. Tei kubuni bodol tei o jaga, eko, 49 samung o tei kubuni kebengnai bodol rok bo bwchao, bong bagwi tamo kok salai tong? Bongni field rok bung twi nugwi tong. Ang mone khaio chini kebengnai bodol mane oro kebo kwrwi, CPM Congress to dead body. Abo borokni khobor to sai lab kwrwi. Oro BJP jeta Bharatiya Janata Party hi tongnai. Abono Tripura rajyoni borok rok khe kormochari rok khe to Bharatiya Janata Party se hino. Abo chwng aswk borokni bagwi kuno osubida kwrwi, borokni kuno field kwrwi, ebong chini kuno protipokho kwrwi, omo hai khe mone khaio, borok ekdom chwng jit wngnai ebong jit hasil khlainai obo nischit. Chini jeta BJP tongnai rok, borok paharo ekdom zero, somotolo bo tongo kichu kichu ebong percentage khe chini kwbang. Kormochari, sadharon borok, je jumia, krisok, kisan, shramjibi jara tongnai rok, chakri khainai rok bo chwngno chubanai, rega shromik rok bo chwngno chubanai, bibinno chini chhatro songothon jara tongnai rok, buddhijibi mohol tongnai chwngno chubanai. Chwng asa khaio chwng jit hasil khlainai. Hambai. Sir जी बोलेगा क्या? হ্যাঁ, বলো, বলো। अपना क्षेत्र में हम অবশ্যই। Khana ki yo.